Muaj koob nrov npe los yog kom ho tau nyiaj tau txiaj tom ntej na cov nyuj no na. Ho pluas mov koj pab los rau peb khib koom no los peb yuav noj ua txiaj ua ntsig, noj kom muaj koob muaj npe pais tom ntej no na kwv na. Tsis tau ua no lawm, feem ib no los feem ob, qhov no muab tham ib los rau peb ua koom haum ib sib nraus sawv daws na. Hais txog peb khas npias no mas peb yuav tau peb cav ces kuj yog vas thib 1 mus rau vas thib 15 yog txhua txhua lub hli. Tiam sis tam sim no lawv nas khoob los lawv kuj ho muab pauv rau vas xaum vas thiv li ntawd thiab yog no ces zoo nkaus li cov phab nab ngas los lawv kuj ho koom laib. Ces yog li no yawg hlob Kaj Xauv yawg Hoob Mees yawg kuj hais tias pom zoo kom peb khas npias no yog peb muab pauv ib yam li nas khoob thiab pauv nrog vas xaum vas thiv, es kom lawv cov phab nab ngas los lawv thiaj los nrog peb saib tau. Lawv los tsis yog tias tsis yug nyuj lawm yog lawv yug nyuj coob tas zog thiab kom lawv los nrog peb tso tau. No ces yog no peb cov muaj qhov nab sawv daws peb muaj sab laj peb pom zoo los na, pom zoo raws li hlob Kaj Xauv hais. Ces yog li no muab qhia rau nej sawv daws hais tias tom ntej no peb yuav pauv na, peb pauv zoo raws li lawv vas xaum vas thiv kom peb tseem tau peb tus tuaj deb tuaj ze tuaj los peb tuaj tau ces yog li ntawd na. Rau qhov no lawm los yog li ntawd no ces coj ib yam yawg hlob Kaj Xauv yog Hoob Mees thiab yawg muaj qhov no li cas no los ho los tham rau peb lub no, sib nraus los peb puas los los. Ua ntej yuav muaj kev thov tseg ib yam li nej huam nab khab nab xov mab khoo yeej sib nraus nyob peb kev tees vias. Thov tseg cov tab npab thiab cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tuaj koom lub pib thi nyuj sib nraus hnub no hnub thib 1 lub 9 hli ntuj 2022. Ces ib hnub uas kaj zoo kawg nkaus peb rov qab tau sib ntsib yog ces puas li pab xu tiav ces kuv rov qab los, los txog nej tseem ho xwb tau nyuj sib nraus cov loj muab tso dhau tshuav muaj ib ob khub tom qab no kuv tau los pom ib pliag zoo siab. Zoo siab peb lub xov mab khoo no peb tau muab xab tab lub xov mab khoo nyuj sib nraus nyob rau peb kev khas vias no puag thaum xyoo 2019, 2008 2009 yog, 2008 2009. Ces peb twb pab tij npab los tau yog 2022 no tau muaj 12 13 lub xyoo lawm. Peb kuj pab tij npab tau zoo, tsis muaj npa nham rau peb lub xov mab khoo no. Txawm hais tias muaj npa nham ntau los mus nyuj txawm ho muaj qhov xiav hais li cas los peb xav maj keb khais cov npa nham tias ntau nyuj ho muaj qhov xiav hais, nyuj tuag nyuj lov kub los tsis muaj dab tsi muab piv li lwm lub xov mab khoo ces peb ua tau zoo heev yog. Yog li no kuv nai nam yog oo kam puv qhau mws yog nai nam hais tias yog peb ib tug kwv tij Hmoob yog ib tug coj ntawm peb Hmoob nyob rau peb Mws Moj, Vaub Luag, hais luag hais xab phob yog nyob rau peb khej khas vias, qhov kuv nkag xov mab khoo rau peb khej khas vias. Thov muaj lus ua tsaug thiab qhuas ntxhias rau nej cov khab nab xov mab khoo nej tau coj pug cov xov mab xiv xov mab khoo tau muaj kaum tawm lub xyoo no, txawm ho muaj teeb meem los peb xav maj muab daws tiav tsis muaj dab tsi yam hais tias ntseg log. Dhau qhov no peb cov khab nab xov mab khoo los peb kuj muaj kev koom siab koom ntsws muaj qhua xov mab khi los mus rau peb cov xov mab xiv xov mab khoo los peb kuj koom thiab phob nej txhua txhua lub sij hawm. Txawm hais txog kev yuav pab kauj xuaj liab nyiaj txiag liab he nga dag zog los peb kuj pab tij npab raws li cov khab nab xov mab khoo nej thiab na. Yog li no kuv muaj lus ua tsaug thiab qhuas ntxhias rau nej hais tias nej ua tau zoo heev lawm. Thov caw tag nrho cov niam cov txiv cov phooj cov ywg los yog peb khab nab xov mab khoo, cov xov mab xiv xov mab khoo zaum no tuaj koom lub rooj no thov peb npuaj teg rau cov khab nab xov mab khoo tau coj pug peb tau muaj kaum tawm lub xyoo no yam hais tias zoo thiab dawb huv na, thov npuaj teg na. Qhov no npa nham thib ib os, npa nham thib ob, kuv kuj tau sab laj rau ib yam li hlob Nkaj Pov thiab tus ib xav khwb mus rau hlob Tooj Kuam lawv cov huam nab khab nab xov mab khoo nyuj sib nraus li pov tas hlob Nkaj Pov khab nab xov mab khoo tau tawm ib lo lus ntawd. Peb pab tij npab peb tso ces tso vas thib 1 los vas thib 15 ces ib hlis peb tso ob lwm. Tab sis nram ntej peb ua ntawd los kuj zoo kawg lawm, tab sis mas muaj ib co phab nab ngas li peb no los kuj nyiam nyuj sib nraus thiab peb kuj yuav nyuj sib nraus los tu thiab. Ces yog hnub vas thib 1 thiab vas thib 15 ces yog tsis ncaj rau hnub vas xaum vas thiv ces peb tsis laib tso. Ces peb tu nyuj los zoo li ib hlis peb tsis laib tso ib lwm ces ua peb kuj qaug zog tsis xav tu nyuj thiab yom. Ces yog no kuv thiaj tau sab laj rau lawv cov khab nab xov mab khoo hais tias yog lawv pom zoo thiab hais nej cov khab nab xov mab khoo thiab cov xov mab xiv xov mab khoo yog pom zoo no ces peb muab pauv los rau hnub vas xaum yom. Ces ib hlis tso ob lwm li qhov qub, tab sis mas ib hlis no muaj plaub as thiv. rau tias peb tso as thiv thib ob, hnub vas xaum, ces rov qab kem ib as thiv, ces mus tso rau as thiv thib plaub no hnub vas xaum, ces ib hlis peb tso ob lwm, ces ib yam nkaus li peb tso vas thib 15 thiab vas thib 1 ib yam nkaus yom. Ces hnub no lawm tod yog hais tias nej li pas tas hlob Nkaj Pov hais ntawd cov khab nab xam mab khu twb tau loos li ntawd lawm no ces peb yog muab pav muab mus li ntawd na. Muab pav mus li ntawd, es txawm hais tias peb ho muab ua li ntawd los ib yam li qhov qub thiab. Txawm pauv li ntawd lawm los kom peb lub xam mab khu no kom loj hlob kom tuaj ntseg kom peb zoo sib nraus los kom nrau li yav tag los kom tsis muaj teeb meem dab tsi rau peb lub xam mab khu, rau qhov hais tias lub xam mab khu no qhov lawv muab pauv li ntawd lawm. Ces kuv xav hais tias qhov no peb muab pav li ntawd rau kom cov phab nab ngas muaj nyuj sib nraus los kom tau koom nrog nej thiab es thiaj tsis qaug nraug tus nyuj thiab yom. Ho yog muab tso rau vas thib 1 vas thib 15 ces yog tsis ncaj rau vas xaum vas thib ces peb tsis laib saib nrog nej na. Li ntawd, kuv muaj qhov him me me li no xwb. Tshwj xeeb tshaj plaws hnub no yog ib hnub uas kaj zoo nej tau cov nyuj sib nraus, cab cov nyuj loj tuaj nraus los yog ib qho nrau tus zoo tshaj plaws. Tab sis hais rau sawv daws nyuj sib nraus, nrau los nrau ua kev xam mab khis xwb, ua dej siab dej ntsws xwb. Yog nyuj sib nraus ib hlis no ob lwm ces peb kuj muaj ua kaj rov qab sib ntsib ib hlis ob lwm ces qhov no kuj txoj kev phooj kev ywg los tsis tu nyuaj ib yam nkaus li ntawd thiab na. Qhov no los kuv kuj muaj lus ua tsaug rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, kom peb xam mab khu no kom peb kav tsij yuav nyuj sib nraus thiab. Cov tsis muaj nyuj los kav tsij yuav los tu thiab, ho cov ho muaj pem tshav los cab los tu thiab na. Peb tso nyuj sib nraus no tso ua kev lom zem xwb, tam sim no peb kuj muaj ib lub phib thi, lub phib thi thej xav kas nyuj zoo nraug, ces ib xyoos no muaj ib lwm, ces tsaib no ntawd los kuj muaj phab nyaj covid ces peb tsis tau cav. Tab sis xyoo no tej zaum kuv twb phau pha rau hauv pheem lawv pom zoo peb ua thiab ces peb yuav cav xyoo no yuav cav loj, ces peb yuav muaj uas xeem nyuj zoo nraug thiab yuav cav niam nkauj ntsuab, ntxhais zoo nkauj ib yam li xyoo, thawj xyoo li ntawd thiab yom. Ces sawv daws kav tsij rau siab ntso pub cov nyuj kom cov nyuj ho nrau kom zoo tshaj qhov no ntxiv na. Kuv uas muaj lus me me no tawm qhov phim no rau peb lub phib thi no xwb, thaum kawg no thov foom rau nej cov khab nab xam mab khu thiab tas nrho rau cov xam mab xib xam mab khu sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo na mas. Ua tsaug. Ntawd ces kuj lig thiab ces peb noj mov, Ua li no yom, yog li ces pab kaj rau peb cov phooj cov ywg sawv daws na, txhua leej txhua tus yom. Sawv daws twb los zaum txij lawm no ces sawv daws tuaj ntiav peb noj mov na, noj mov thiab qhib cov npias haus leej pas leej pas kiag peb mam li noj mov na. Sawv daws noj mov ua kev lom zem kev ua phooj kev ywg hnub no na cov phooj ywg sawv daws na. Sawv daws tuaj ntiav na, tuaj ntiav thiab uas haus npias ib leeg ib lwm kom thoob plaws kiag mam li tuaj ntiav noj mov los laib na, caw sawv daws na, caw sawv daws noj mov li no na. Los cov tau neb mus txua tsis txua los ces nqa los ntxiv, chaw cov no zaum thiab thaum tshab pem tseem ua niam no dav dav ne. Peb nqa cov tau Hmoob saud los na. Li ntawd na, sawv daws tuaj ntiav noj mov na. Ua li ntawd yog uas li lub Nkaj Pov hais dhau los ntawd, sawv daws qhib dej qhib npias noj mov thiab. Tsis tas li ntawd, tham li no na yog, thov ua tsaug ntau rau tus phooj ywg Xwm Muas nyob rau Xam Thoo na yog. Koj tseem pab dej siab dej ntsws rau peb yog ob xees kij hnub no los peb xab loom rau peb lub koom haum nyuj sib nraus vas thib 1 lub 9 hli ntuj 2022 thiab los zoo siab ua tsaug ntau rau koj tus phooj ywg na yog. Foom ib lo lus zoo rau koj kom koj rov qab mus vaj mus tsev, tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, tsis muaj mob muaj nkeeg na, ua yam twg kom tau yam ntawd na. Thov ua tsaug ntau rau tus phooj ywg Xwm Muas na, hnub no tuaj pab tau ob xees kij rau peb koom haum nyuj sib nraus na yog, ua tsaug ntau na. Ua li na yog, yog li ntawd sawv daws kav tsij noj na, kav tsij noj kav tsij haus na, dej cawm npias peb tseem yuav los ntxiv na yog. Ntev ntev peb mam xab loom ib zaug. Muaj dab tsi los muaj li cas peb noj li ntawd, muaj li cas peb haus li ntawd na yog. Kav tsij noj mov tso, nrho qhov ntawd peb mam li mloog nkauj lom zem, mam li sib tham txoj kev txiv tub sib sib nco. Ntuj twb tu nag lawm, ntuj twb qhib kev rau peb rov qab sib tham sib ntsib lawm, hais li ntawd na yog. Sawv daws muab diav noj mov na. Ua no na zoo siab na, cov xav muab khoo sawv daws na, huam nab thiab cov xav muab xi sawv daws na. Hnub no txawm npaj tau loj thiab me los yog cov huam nab thiab cov mas xiv sawv daws sib phob thiab thiaj npaj tau, txawm npaj tau cas sawv daws noj li ntawd na, zoo siab na. Hlob Txooj Kuam, koj ib tug thiab hlob Npuag, neb los muaj ob las npias no rau hlob Kaj Xauv thiab uas kuv xeem no. Na sawv daws npau tes xoo xais na. Leej lab mas koj tuaj dam, koj tuaj dam. Thaij duab ces neb mam li los tuaj tom no neb lam tuaj sab. Zoo siab ua tsaug na, tus kwv na tuaj pab txhawb peb koom haum Nyuj Sib Ntaus npaum no, yam muaj nuj nqis kawg nkaus.